Nigo obomo bwa Kenya Kwanza koragwa noyokoirurukia ebendera y'ekerogo ki'oboraia obonene bw'ense goetera ase obomo obwo Doctor William Samoei Ruto baba bagweakire koko ase chinsemo ao ao erio koboria abanainchi kobabwatia ase eganga yabo yogochia kobua ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga. Gokwana chingaki aikerana ime y'ecounty ya Kisii omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya Doctor William Samoei Ruto nigo ateba buna ase ensemo yaye nigo arachi goikerana Ase enkwana ya bene y'abarwanereria b'ekerogo ki'oboraai obonene bw'ense, eyio erobeire gokorekana rituko ria Jumanne ewiki eye iga, ase atebire buna nigo arache goikerana erio kwerera aria arache gokorera omwanainchi chingaki arasoe ase abisi. Chingaki echio Ruto nigo boigo abagakobagikeria abaamereria baye, oyio ore omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga, ase keria agoteba buna nigo batabwati amaya ase Abakenya. When you go to vote, vote for where there is a plan so that you can have a job, you can have a future and you can build your country. Amesema hawezi kuja kwa mjadala kwa sababu hana mpango, hajui atakuja kusema nini, hana mpango. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba hiyo debate mimi nitakuwa pale asubuhi na mapema kwa sababu kwa sababu nataka niwaelezee watu wa Kenya ile mpango tuko nayo ya Kenya Kwanza, mpango ya vijana, mpango wa wajane, mpango ya kilimo, mpango ya infrastructure, mpango ya matibabu, mpango ya kuzalisha chakula, mpango ya ajira. Hiyo mpango mimi Tuesday nitakuwa pale kwa ile debate, kwa sababu Wakenya wanataka kujua wataenda kupiga kura kwa sababu gani na